Anei, kaua e mataku! Nau mai ki Watch Mojo Māori, anei ngā pitopito kōrero mō ngā mahi tinihanga i Home Alone. Be a good little fella now and open the door! Tuatahi ake, he mea hou ka puta i a mātou ia rā, nā reira ōhaurutia, ringihia te pere e mōhio ai koe hei āhea āpitihia ai ngā kiriata hou. I tēnei rārangi, kei te aro tātou ki ngā mahi tinihanga a Kevin McCallister. Ka aroha a Harry rāua ko Marv i ngā mahi tinihanga i whakamahia e Kevin. Hey! Do you guys give up? Have you had enough pain? Never! Tuangahuru, Rope Burn, Home Alone 2, Lost in New York. I ētahi wā ko te kōwhiringa māmā te mea pai. Ka tae a Harry rāua ko Marv ki runga i te whare, i te papa kē a Kevin, ka tīmata rāua ki te whai i a ia mā te taura. Tē mōhio he taura karahīni, ka hikaia e Kevin nō rāua kei te pito waenga o te taura. Ko te tino o tēnei mahi tinihanga, ko tā te tokorua kaupare i te ahi, ka tuku rāua i te taura me te aha ka taka iho ki te papa. Hei whakakapi i te mahi nei, ka whai mai ko ētahi kēne peita me he wai mātao. Tuaiwa, Ornamental, Home Alone. He aha te hononga i waenganui i a Marv rāua ko John McClane? Ngā hū. Ka riro ngā hū o Marv i te mahi tinihanga a Kevin, ka kuhu ia mā te matapihi. Kāore ia i titiro whakararo i mua i tana tau ki te papa me te aha ka tūtaki ōna waewae Ki ētahi maramara taonga Kirihimete, ka mamae ngā waewae o Marv, ka mate ia ki te hīkoi tonu. He tohu nō te taera o Kevin, ka mamae ngā Wet Bandits engari ka hāngai tonu ki te Kirihimete. Why the hell did you take your shoes off? Why the hell you dressed like a chicken? Tuawaru, Too Hot to Handle, Home Alone. Pēnei i ngā mahi whakatairanga me tika ngā tohu. Ka tae a Harry ki te tomokanga o te whare o ngā McCallisters, tē aro i a ia ngā tohu i mua tonu i a ia. Ka whātoro tana ringa ki te huaki i te kuaha, ka mahue i a ia i te uraura o te pōrori, kātahi ia ka werawera rawa atu nei. Ka hoki whakamuri ia mā ngā araheke, ka whakauru i ōna ringa ki te hukapapa. Ka titiro ia ki tōna ringa, he M kua tāmokohia. Ka whai tēnei tohu i a ia ki te kiriata tuarua, koinei anake te mahi tinihanga ka whai pānga atu ki a ia mō ake tonu. Yes! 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 Tuawhitu, Tool Time, Home Alone 2, Lost in New York. Ka pakanga ngā Bandits ki te tō-ā-papa, ka toa te tō-ā-papa. Mutu ana tētahi paku whakatā, ka rongo a Harry rāua ko Marv i tētahi mea i muri i te kuaha. Ka pā ō rāua taringa ki te kuaha, ka kite tātou i tētahi kete paraha e kotahi atu ana ki a rāua. Ko te kite i te wehi i ō rāua kanohi, te mea hātekehi i mua i tā te kāwhata tuki i a rāua. Me mihi tō Marv mōhio ki te mea i rangona e ōna taringa, ahakoa i whatia tōna ihu. That was the sound of a tool chest. Tuaono, On Ice, Home Alone. He rautaki pai tērā. Ka whakamākū a Kevin i ngā arapiki kia uaua te hīkoi me te tū. Ka ngana a Marv ki te hīkoi whakararo, heoi anō, nā te māniania ka tere tana tau ki reira. Ka whirinaki ia ki tana whakatiriwhana, engari, ka taka anō. Ka kino kē atu mō Harry, e rua ana takahanga, me te aha, ka kauhuri ia. Tuarima, What a Hole, Home Alone 2, Lost in New York. Ka hinga anō a Marv i tana kūare ki te āta mātai i tana horopaki. Ka kuhu atu ia ki te whare o Kevin, ka hūrō ia me te whāki atu i ētahi kupu rongonui. I've reached the top! Ka tīmata tana hīkoi i roto i te whare, heoi i tana hōkai tuatahi, ka taka ia ki roto i te rua i mua tonu i a ia. Ka rongo tātou i ōna kōiwi e whati ana anō he mīhini hanga raima. Ka kite a Marv i te rua e pukana mai ana, me mihi a Kevin i te pai o tēnei whakaraweketanga. Wow! What a hole! Tuawhā, Dumb as a Doorknob, Home Alone 2, Lost in New York. Ehara te kuaha matua i te wāhi pai hei tomo i te whare o Kevin McCallister, engari tē aro i ētahi. Ka hoake a Marv, ka hīkoi mā ngā arapiki ki te kuaha, ka rangirua ia i tana kukume i te pūrori me te hono atu ki tētahi taura roa. Ka huri ia ki te kukume i te taura, me rawa ake, ka pūhia ia e tētahi pū nēra. Nā te pai o tā Kevin whakarite i tēnei mahi, ka rite tonu te pūhia o Marv nōna e auē ana me te aha nāwai i mamae, ka mamae kē atu. Tuatoru, Painted Black and Blue, Home Alone 2, Lost in New York. Why don't you guys try the stairs? Right. Ahakoa te mau o te iroa ētahi, i ētahi wā, tē taea te pēhea. Nō rāua e kake ana i ngā arapiki i te whare o Kevin i New York, ka maharatia e rāua te mahi tinihanga a Kevin i tērā atu Kirihimete, nō reira, ka whakaritea he rautaki hou. Oh! He busted me right in my mouth, Marv! Ka whiu kurī noa iho a Kevin i ētahi kēne, ka kata te tokorua me te pōhēhē kua tō rāua. Kātahi a Kevin ka hura i te tino mahi, he rākau nui ka tuki a rāua tahi. Oops. Ka tapahia e Kevin te rākau rā kia tuki anō i a rāua. No. Tuarua, That Sinking Feeling, Home Alone 2, Lost in New York. He rawe tēnei mahi tinihanga. Ka ngana a Marv ki te horoi i te peita i tōna tinana, engari nāna te puoto kino i kōwhiri. Ka nanao atu ia ki te kōrere wai, whakakā a Kevin i tētahi mihini hono maitai kua hono atu ki te puoto. Ka haparangi a Marv, me te aha, he hātekēhi tana āhua, ānō he kōiwi pakiwaituhi. Ahakoa te kino o tēnei mahi tinihanga, he hātekehi tā Marv wiriwiri i muri mai i tana tuku i ngā kōrere wai. I mua i te huranga o te tino, nei ētahi atu whakamānawatanga. Now you're dead! Tuatahi, Baptism by Fire, Home Alone. Ka hōhā a Harry i ngā āhuatanga wera, ka haere ia mā te kihini i te hōpane ki te ahi. Ka tomokia te kihini e Harry ka hiakai tētahi rama ahi me te aha ka wera tōna upoko. Ka tineia e ia mā te hukapapa i te kiriata tuatahi, Heoi, i New York, ka kino kē atu i tana ngana ki te tīnei mā te wai i te wharepaku, nā te mea he karahīni kē. Ahakoa tēnei, ka here tonu a Joe Pesci i tana arero me te kore i kohukohu, he tohunga whakaari. Kei te whakaae rānei koe ki te rārangi? Tirohia ēnei kiriata pai i WatchMojo Māori, ohaurutia kia kite ai koe i ngā kiriata hou ka puta ia rā.